حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي. Iyo kan? Batanyolah induak sirangkak ko ka anak-anaknyo nan baru kalua dari talua. "Nak, sajak kalian lahia, lai baparatian ayah?" "Lai, Yah." "Baa ayah nampak?" "Yo, ayah madok ka Pasa Bukiktinggi, jalan arah ka Banggawe." "Lai tahu kalian sababnyo?" "Indak." "Ko dek kakek ang dulu pambosan maaja kami. Indak saba, mulai ko lah kami jadi. Kini ayah lah gaek, nak, ka mati lo lai. Kok bajalan ang jan ditiru jalan ayah lah, nak, ka mamadok ka sinan langkah di." Jadi kecek anak sirangkak. Lah mati ayahnyo ko, lai barubah jalannyo sampai kini? Dek apaknyo mairiang, anaknyo mairiang. Itu lah apak tu. Jadi kita mendidik anak supaya jadi anak baik, kita memperlihatkan dulu bahwa kita orang baik. Jan marokok yo, nak, sakik paru-paru beko. Ado yang ko abih duo bungkuih sahari. Itu ndak berbawa pelajaran nan sarupo itu. Ya kan? Nabi makanya berhasil apa? Satunya kata dan perbuatan. Itu Rasulullah. Beliau suruh urang basadakah. Banyak andaknyo disadakah tu pado tingga di awak, hanyo lakuan dek Nabi. Suatu kali, Bapak Ibu, Nabi itu pulang salat duha, nyo agiah dek urang kambiang 100 ikua, 50 kambiang jantan, 50 kambiang batino. Begitu sabarnya beliau mengeluarkan hartanya untuk jalan Allah. Tapikia dek Nabi, kalau mamaliharo kambiang lo ambo baliak, ambo lah jadi rasul, tu lalai. Dahulu ambo maso ketek lah gubalo kambiang. Ah, sapanjang jalan, nyo agiah-agiah se kambiang tu ka urang nan patuik manarimo. Tingga sikua sajo. Nan sikua ko nyo dabiah, bismillahi, Allahu Akbar. Nyo bumbu, rupo Nabi santiang mambumbu kambiang ko, Pak. Ah, nyo pai lo ka surau baliak, Ibu Aisyah mamasak. Ibu Aisyah tu, Pak, ndak tangguang santiangnyo doh, Bu, manggulai-gulai kambiang. Ndak talok dek ibu tu. Iya kan? Urang zikir tapangaruah dek manggulai kambiang tu. Urang zikir kan baitu, ah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko itu, cek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tatagun-tagun. Ado Ibu Aisyah ko jo Rasul terkenal pemurah. Alah tibo ibu-ibu ko, Pak, mambao sia ka sinan. Kok piriang ketek se dibao kali, hanyo ndak awak ka mamintak nyo, Pak. Hanyo bao sia tu, ah. Iya kan? Abih gulai kambiang. Tingga sairih sajo lai. Urang awak manyabuik sairih. Iya kan? Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lah masak gulai kambiang, Diak?" "Alah, ya Rasulullah. Maaf, ya Rasulullah. Tingga sasaik se dek awak, kuahnyo lai agak 2 sendok. Banyak tetangga mintak tadi." "Alhamdulillah, sadaqta, benar engkau. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sairih tu sadonyo, ndak sado jadi gizi tu, kalua lo ka WC sabagian," kato Nabi. Acu itu Nabi tu, Pak. Kok Muhammad nan kini nyo sipak karanjang apo kambiang. Alun mamakan nyo lah ka agiah urang tu. Jadi kalau ingin meniru Nabi, ya kan? Sadonyo kito nan datang ko 5.000 sorang sajo, ibu-ibu, bapak-bapak. Kalau cucu awak ko ndak mungkin. Banyak dapek pitih mah untuak bantu sini. Untuak, kalau kikir di nagari awak ko apo baso Minang? Ceke, ya. Kalau di baso kikie. Ndak ado urang nyabuik cenge, ceke sinan. Nan kikie tu lai tau, Pak. Ado basi bulek sapanjang, Pak. Kasek, urang lain nyo gosoh sampai abih, nan inyo jan usah. Ah, tu kikia dah. Jan sarupo itu awak. Kaluaan dana untuak pasan Pak Wali tadi lah nyo kecek tu, niaik baiak. Mudah-mudahan disampaian Allah. Nan awak kaum muslimin jan batapuak tangan se. Dikalua lo dari kocek awak masiang-masiang. Ansua lah buya-buya. Ya, lah. Ha. Ya kan? Ini bapak-bapak ibu. Ini yang kekal. Kekal. Karena kaum muslimin yang terhormat, Allah mengganti infak sadakah ini bukan saja dengan pahala. Ya kan? Apak kalau pai ka Padang, ado ndak singgah di rumah makan Lamun Ombak? Itu rumah makan talatak di tapi jalan se, nan nyo arokan sia ga? Urang singgah. Kalau rumah makan di pasa, tu yo di pasa dakek nan rami. Tapi baa mangko baranti se urang sinan? Kadang-kadang ndak tamuek parkir oto awak lai. Amuah se urang makan sinan, lai tahu sababnyo? Satiok pagi Jumaik, jo waktu asar, jo waktu subuah, itu bara panti asuhan banyaknyo di Padang. Atau nyo anta nasi ka sinan. Iya kan? Atau nyo ganti dek Allah. Dari ciek duo, dari duo tigo. Ado rumah makannyo ciek lai, tapi ndak Lamun Ombak namonyo. Bebek Sawah di Jalan Pattimura. Itu dari pukua 10 apa sampai pukua 10 malam. Ndak taambiak-ambiak urang manuka. Kenapa? Dia pemurah. Jadi kaum muslimin, para jamaah, mamanciang rasaki nan banyak tu, awak harus mangalua rasaki nan lah ditarimo salamo ko. Ya kan? Kalau kita ingin rahasia, karena bapak-bapak, rezeki yang diberikan ke jalan Allah itu dua, boleh secara rahasia maupun secara terang-terangan. Kalau bapak ibu ingin langsung memberikan itu kepada bapak pengurus, apakah berbentuk emas, apakah berbentuk barang berharga yang bisa dijual. Yo ado lo bapak-bapak kaum muslimin, "Ustaz, kami yo ingin lo basidakah, tapi ranji suku nan kami gadaiannyo." Ah, kito tanyo ka urang bank, "Ado ndak bank manarimo ranji suku untuak digadaian?" Jadi, kalau sertifikat tanah kan mungkin bisa. Iya kan? Ranji suku ndak laku digadaian di bank. Karena ndak ada gunanya oleh bank tu, ndak menimbulkan keuntungan. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu, gedung pesantren kita lantai tiga ini, iya ndak, Pak? Nah, cepat selesainya dan diberikan oleh Allah bagi bapak dan ibu yang mengeluarkan infak itu dengan rezeki yang diganti berlipat ganda kembali. Kaum muslimin, para jemaah, kemudian isi sorga itu, Pak, orang sabar dan orang suka berinfak dan orang yang suka membalas kejahatan dengan kebaikan. Nah, coba kita lihat. Jannatu adnin, sorga Adnan. Yadkhuluna alaihim min kulli bab. Masuk ke dalam pintu sorga itu siapa? Man salaha, orang-orang saleh. Kalau orang saleh itu bapak-bapak kita, min abaihim wa azwajihim, pasangan hidup mereka, wa dzurriyyatihim, anak cucu mereka. Setelah orang itu berkumpul di dalam sorga, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat masuk ke dalam pintu-pintu itu. Apa kata malaikat? "Salamun alaikum bima sabartum." Jadi, sorga itu ndak akan masuk ke sana kecuali orang yang sabar. Ya kan? Kemudian, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Orang yang suka membalas kejahatan dengan kebaikan. Lai ka ado awak urang biaso bisa co itu tu, Ustaz? Nyo sakik ise awak di urang taruih, harus dibaleh jo kabaikan. Kalau ingin masuak sarugo lansuang, yo co itu, Pak. Jan pandandam. Nabi nan bisa, ado nan tak nabi. Sia? Istri Raja Mesir, Kitfir, namanya Zulaikha. Zulaikha ko kan kanai ati ka anak angkek baliau, Nabi Yusuf. Setelah peristiwa itu terjadi, ditambah-tambahlah dek urang bumbunyo. Padahal Nabi Yusuf dan Zulaikha itu ndak ada mengerjakan maksiat. Kenapa? Karena Yusuf itu calon rasul. Diingatkan oleh Allah, "Engkau calon rasul, ya Yusuf. Itu ibu angkatmu punya suami." Ah, Yusuf mundur. Diingatkan Allah, Zulaikha masih kesetanan. Ah, kecek Nabi Yusuf, "Bu, kalau ibu tanyo paratian ambo, baa ati ibu ka ambo, co itu lo ati ambo ka ibu. Tapi ini cinta terlarang, berdosa kita." Iya kan? Kini saba sajolah ibu. Ah, bapantun Nabi Yusuf ko. Ah, pantunnyo kok jo baso awak, kok jo baso awak, eh. Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih? Suami den kan ndak ado doh ko kesempatan di awak. Ah, Nabi Yusuf lari keluar. Dikejar oleh Zulaikha, dapek bajunyo di pungguang. Sadang mamacik baju tu, tibo suaminyo di pintu. Rupo lah baratak ati suami ko, Pak. "Ha, baa ko bakaja-kaja kalian, maledak kompor," cek. Lansuang Yusuf difitnah, karena fitnah itu Yusuf masuk penjara. Tapi muncuang tabuah nan bisa ditutuik, muncuang urang ndak. Bertebarlah kabar menghina Zulaikha ini, kanai ati ka anak angkek, nyo suruah suaminyo manangkok. "Tangkok urang ko dah, udah karajo mah." Ndak rancak doh. Nan buruak tu dibaleh jo nan baiak rancak diek. Nyo agiah pitih, bali samba nan lamak-lamak, masak. Undang ibu-ibu nan mamburuakan tu pulang makan. Jadi ibu-ibu kalau ada difitnah, digibah, digunjing, jan mangasam ka urang tu. Bali tunjang rang kapau, anyang rang Guguak Tinggi, alai. Gulai ijau rang Koto Gadang, pangek rinuak rang Maninjau, pangek lapuak rang Situjuah. Ah, jamu ibu-ibu tukang gunjiang tu pulang makan. Itu mambaleh nan buruak jo nan baiak. Rupo padeh makanan tu. Padeh, nyo mintak buah-buahan untuak ubek padeh. Nyo agiah pisau ciek. Min hunna sikin. Masing-masing ibu-ibu itu dikasih pisau. Sadang mangubak buah-buahan tu, Yusuf dikaluaan di panjaro sabanta. Ah, disuruah lalu ka ibu-ibu tu. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang wajah Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo, bitu. Andak turun angok tu ka bawah lah. Iya kan? Ndak taraso tangannyo lah taputuih jo pisau. Dek kusuaknyo mancaliak Yusuf. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik, Pak? Putuih jari, Pak. Jadi, qatta' tu potong. Jadi, kalau Apak main tenis, kan ado sarawa pendek, ah, tu sarawa qatta'. Tanyolah jo Ustaz Azandi. Sarawa qatta'. Cuma di awak batuka jo o sudah tu lai. Kotok. Nyo, hurufnyo tu qaf, ta, ain. Sarawa qatta'. Ini. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, mangecek jo nyo ibu-ibu tu lai. Ndak taraso jo sakik lah tu. Ma hadza basyaran? Apakah ini benar-benar manusia? Ko ndak manusia ko doh, illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Ndak tantu jo dinyo tangannyo lah bada. Ah, kecek Zulaikha, Bu. Bisuak ati-ati mangecek yo, Bu. Ibu alun sampai 5 minik doh. Lah putuih jari ibu ndak tahu. Ambo 20 tahun salapiak sarumah jo inyo. Patuik ambo kanai ati ka inyo sagagah ko urang. Ambo ndak batapuak sabalah tangan doh. Apo nan ambo kecek ka inyo, inyo tarimo. Baa kecek ibu ka Yusuf ko, cek? Iyo, ambo lamar nyo jo pantun, cek. Ah, pantun Siti Zulaikha ko tu bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo doh. Kito pindah se ka bahaso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang, dari mato samulonyo. Kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak Yusuf baleh, alamaik ambo rindu sorang. Yusuf ko urang atau malaikat? Urang. Kanai ati lo nyo ka Ibu Zulaikha tu, Al-Quran ngecek nyo, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Bacolah surat Yusuf. Sungguh Zulaikha itu dalam cintanya kepada Yusuf, Yusuf juga begitu. Nyo baleh lo pantun ko dek Yusuf. Lai dapek dek ibu? Di ambo indak lo doh, nyo baso sinan lo. Ah, kito pindah lo Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Ya kan? Kenapa ndak jadi? Karena Yusuf diingatkan oleh Allah. Ya kan? Kok Yusuf nan kini nyo sanduak gulai abuih tu. Gulai abuih banyak lo rawannyo tu. Urang masak pandai lo. Ya kan? Akhirnya ibu yang terpotong tangan tadi baru sadar setelah diingatkan. Dan mereka semuanya minta ampun kepada Zulai. Jadi, kalau awak namuah yakin ka masuak sarugo, balehlah nan buruak jo nan baiak. Sudah tu, alai. "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah." Lah jalan kotak tadi, ya? Ado nan pura-pura lalok kutiko kotak tu jalan? Ya, ado lo kotak tu lalu di mukonyo. Menafkahkan harta, baik secara terang-terangan maupun secara rahasia. Saya doakan Bapak Ibu yang mengabdi kepada Allah, membagi ilmu di pesantren Sumatera Thawalib ini, mudah-mudahan menjadi amal saleh. Bagi kita yang ikut terlibat terlaksananya acara Milad 112 ini, kito nan jauah datang, nan dakek tibo, setiap langkah kita mudah-mudahan dinilai oleh Allah suatu pahala. Dan kita doakan anak cucu kita ini menjadi ulama-ulama masa depan. Itulah tausiah kita siang ini. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sadonyo. Yang benar dari Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.